Buen día, profesora. Le venimos a presentar nuestra cápsula acerca de anatomía de superficie cardíaca y focos de auscultación. Los integrantes de este grupo son mi persona, Alonso Sánchez, Sebastián Vergara, Juan Rojas, Nicolás Corrales y Javier Asiares. En primer lugar, para contextualizar nuestro tema de presentación es necesario abordar la zona del cuerpo a la cual estaremos analizando, que en su mayoría es el mediastino. El mediastino se denomina la región central de la cavidad torácica, la cual posee unos límites muy definidos y que nos van a servir para entender la zona de estudio de esta cápsula. En primer lugar, por anterior, el mediastino está delimitado por el esternón y los cartílagos costales correspondientes. Por posterior, por la columna vertebral y sus diferentes discos intervertebrales. Lateralmente está por las pleuras mediastínicas. Superiormente está la abertura torácica superior y finalmente por inferior nos encontramos con el músculo del diafragma y los diferentes orificios que lo componen. Esta región, el mediastino en este caso, alberga órganos vitales para el cuerpo, tales como el corazón, los grandes vasos y la tráquea. Ahora voy a dar paso a mi compañero para explicar las subdivisiones de este mediastino y el contenido del mismo. Bueno, como mencionaba mi compañero, nos vamos a centrar en la zona del mediastino. Este se divide a su vez en dos partes, el mediastino superior y el mediastino inferior, que el mediastino superior está por encima del plano transverso torácico, a la altura más o menos de T4 o T5, y el mediastino inferior por debajo de este plano, y este se subdivide en tres, en el mediastino anterior, mediastino medio y mediastino posterior. Primero vamos con los límites, o en realidad primero con el mediastino superior, vamos con sus límites. Por superior está la abertura torácica superior, el borde superior del manubrio esternal, la primera costilla y T1. Por inferior el plano transverso torácico, que es la línea entre el ángulo esternal y el disco intervertebral de T4 y T5. Por anterior la cara posterior del manubrio esternal, por posterior la cara anterior de las vértebras T1 a T4, y por lateral las pleuras mediastínicas. Algunos puntos de referencia anatómica podría ser aquí, como mencionaba antes, el ángulo esternal, que es la articulación manubrio esternal, que marca el plano transverso torácico, y el disco de T4 a T5, que también es un punto clave que divide el mediastino entre superior e inferior. ¿Qué podemos encontrar aquí? Para empezar, el timo, que está presente en niños. Ya en adultos esto involuciona a un tejido adiposo. Podemos encontrar grandes venas, como las venas varicocefálicas derecha e izquierda, la vena cava superior, su parte superior, por supuesto. Algunas grandes arterias, como el arco aórtico y sus ramas, como el tronco varicocefálico, la arteria cardíaca común izquierda, la arteria subclave izquierda. También podemos encontrar la tráquea, hasta su bifurcación, el esófago, su porción torácica inicial, y algunos nervios como el nervio vago, los nervios frénicos, los nervios laringos recurrentes, el izquierdo, el derecho no, y el conducto torácico y algunos ganglios linfáticos de mediastínicos superiores. Ahora bien, por su parte, el mediastino inferior, sus límites por superior son el plano transverso torácico, por inferior el diafragma, anterior y posterior las pleuras mediastínicas, y laterales también la continuación de las pleuras mediastínicas. Ahora sus subdivisiones y su contenido. El mediastino anterior, los límites son la cara posterior del esternón, por posterior vamos a tener la cara anterior del pericardio, por superior el plano transverso torácico y por inferior el diafragma. ¿Qué podemos encontrar aquí en contenido? Tejido conectivo laxo, grasa, ganglios linfáticos, vasos linfáticos y algunos vasos torácicos internos. Ahora el mediastino medio, su límite en realidad aquí es que está rodeado por el pericardio, y aquí su contenido es más importante, que en este caso sería el corazón y el pericardio, algunos grandes vasos como la parte inferior de la vena cava superior, la aorta ascendente, el tronco pulmonar y sus ramas, y venas pulmonares, nervios frénicos y las raíces de los pulmones. Y ya por último, para el mediastino posterior, sus límites, por anterior sería la cara posterior del pericardio, y por posterior sería la cara anterior de las vértebras de T5 a T12.
¿Qué podemos encontrar aquí? El esófago, conducto torácico, aorta descendente torácica, la vena ácidos y hemiácidos, los nervios vagos, troncos simpáticos torácicos y algunos ganglios linfáticos. Eso. Ya, para empezar a hablar de la anatomía del corazón hay que tener en cuenta su posición con el tórax, respecto al tórax, que vendría siendo un tanto asimétrica debido a que está inclinado hacia la izquierda. La proyección que el mismo corazón tiene con el tórax nos permite poder localizar sus bordes y puntos clave guiándonos con la superficie corporal. Un ejemplo de esto sería la base del corazón, que estaría formada por un atrio izquierdo, al cual podemos localizar a nivel de un tercer cartílago costal. Un borde derecho formado por el atrio derecho, que iría desde un tercer cartílago costal derecho hasta un sexto cartílago costal derecho. El borde izquierdo, que estaría formado principalmente por un ventrículo izquierdo, el cual también forma la cara diafragmática, vendría a localizarse desde un segundo espacio intercostal izquierdo hasta el vértice mismo del corazón, que se ubica en un quinto espacio intercostal izquierdo. También hay que hablar que el vértice tiene una relación con la línea medioclavicular, donde se podía palmar mucho el choque que tiene el choque de esta con la punta del corazón, y la cara anterior o external, que estaría formada por el ventrículo derecho. Hay otros tipos de estructuras que vendrían siendo los surcos, que habría que destacar, el cual vendría siendo el surco coronario, que se podría decir que separa los atrios de los ventrículos que separa los atrios de los ventrículos, y los dos surcos que separan los ventrículos, tanto el derecho con el izquierdo, que vendrían siendo el surco interventricular anterior y un surco interventricular posterior. Ahora pasando a la relación clínica que tienen las paredes del corazón. En este caso tendríamos tres paredes, que vendrían siendo de más interna a externa. La primera de estas sería el endocardio, que recubre cavidades, válvulas y proporciona una superficie lisa que minimiza la resistencia al flujo sanguíneo dentro del corazón. Bueno, después de esta sigue el miocardio, que es responsable de la contracción del corazón. Es la capa muscular más gruesa que hay. Cabe recalcar que el grosor del miocardio varía entre cámaras. En este caso siendo más grueso el de los ventrículos, debido a que ejercen una mayor fuerza para bombear la sangre, ya que son cámaras eyectoras. Y los atrios receptoras, siendo estas más delgadas. Bueno, después de esta sigue el epicardio, que está formada por un tejido conectivo que está en directa relación con el pericardio seroso, concretamente con su capa visceral. La función principal de esta es proteger al corazón, sirviendo como una capa lubricada que reduce la fricción entre el corazón y el pericardio. Bueno, también está la proyección más superficial, que esta vendría siendo la que nos ayuda principalmente a ver la relación médica que tiene. En este caso siendo el epicardio, donde se relaciona con el pericardio seroso. En este caso nos ayuda a realizar procedimientos como vendría siendo la pericardiosintesis. Bueno, la pericardiosintesis se da en casos en donde existe una inflamación del pericardio seroso, en donde se acumula líquido pericárdico generando una inflamación de una pericarditis. Mayoritariamente el derrame pericárdico se introduce una aguja en el área inmediatamente inferior al proceso sifoides para tener un líquido acumulado en el saco pericárdico. Bueno, las causas pueden ser variadas, como pueden ser tuberculosis, infecciones bacterianas, parasitarias y infecciones virales. La auscultación del corazón es una de las herramientas más importantes de la práctica clínica. Aunque las válvulas cardíacas están juntas internamente, los sonidos se escuchan mejor en puntos específicos debido al flujo de sangre y la proyección hacia la pared torácica. Recordar que no estamos escuchando directamente la válvula, sino el flujo de la sangre que pasa por ella. Los focos principales de auscultación son: el primero sería el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho junto al borde external, y evalúa la válvula aórtica comúnmente para detectar estenosis o insuficiencia aórtica. Después tenemos el foco pulmonar,
que se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo, cerca del borde external. Lo que oculta es la válvula pulmonar, relevante para hipertensión pulmonar o defectos congénitos. El tercer foco sería el tricuspidio, cuarto o quinto espacio intercostal izquierdo, donde se encuentra junto al borde external. Lo que evalúa lo que se puede ocultar ahí es la válvula tricúspide, útil en insuficiencia tricuspidia. El cuarto y último foco sería el foco mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo en la línea medioclavicular. Lo que se puede escuchar ahí es la válvula mitral, clave en la detección del prolapso o estenosis mitral. La correlación clínica que se posee, por ejemplo, sería un soplo sistólico en el foco aórtico que puede indicar una estenosis aórtica. Después tenemos un soplo diastólico en el foco mitral, que es típico de la estenosis mitral. Estos focos son esenciales en el examen físico y el diagnóstico de patologías cardíacas. También, cómo podemos escuchar correctamente estos sonidos es colocar el estetoscopio con la campana o en su efecto con el diafragma, según el tipo de sonido que buscamos. Si buscamos soplos graves, ocupamos la campana. Si buscamos soplos más agudos, ocupamos el diafragma. Pedirle también al paciente que respire normalmente y también que contenga la respiración para escuchar mejor los sonidos, ciertos sonidos, dependiendo de que uno quiera llegar a escuchar. Y bueno, en algunos casos, como la insuficiencia mitral, se escucharán mejor en posiciones como de cúbito supino. De cúbito lateral izquierdo. Tips para principiantes sería, bueno, recordar el orden en que se exploran los focos es importante para no olvidar ninguno. Empezar siempre en el foco aórtico y seguir en el sentido antihorario. Escucha con paciencia y busca sonidos normales como soplo, chasquido o frotes pericárdicos. Y ahora, para resumir un poco lo que vimos acerca de la anatomía de la superficie del corazón, tenemos este pequeño mapa conceptual en el que vamos a empezar por su localización, que vendría siendo en el mediastino medio, ubicado entre los pulmones, de manera posterior respecto al esternón y superior respecto al diafragma. Pasando a sus regiones anatómicas, tendríamos la base formada por el atrio izquierdo a nivel de un tercer cartílago costal, su ápice o ápex, que estaría formado por el ventrículo izquierdo en un quinto espacio intercostal izquierdo, su borde derecho formado por el atrio derecho yendo desde un tercer cartílago costal derecho hasta un sexto cartílago costal derecho, su borde izquierdo, que estaría formado por un ventrículo izquierdo yendo desde un segundo espacio intercostal izquierdo hasta donde terminaría el ápex, y sus tres surcos, que vendrían siendo el surco coronario, el cual estaría entre los atrios y los ventrículos, y los dos surcos que separan los ventrículos, que vendrían siendo el interventricular anterior y el interventricular posterior. También sus relaciones superficiales, o con qué se relaciona de manera superficial, tendríamos que se relaciona de manera superficial con el esternón y sus cartílagos costales, estando relacionada con los pulmones mediante su pared mediastínica, y el contacto que tiene con el diafragma de manera inferior respecto con el corazón y superior respecto al diafragma. Adicionalmente, para complementar la información de esta presentación, hemos agregado un mapa conceptual para resumir los contenidos un poco del tema de los focos de auscultación y para así crear o poder dar un entendimiento más completo. Y en resumen, ¿cómo podríamos definir los focos de auscultación? Como puntos específicos para escuchar sonidos cardíacos. Estos se relacionan con las válvulas del corazón y sus diferentes movimientos, como la sístole o la diástole. ¿Cuáles son los focos principales? Como ya se explicó, el foco aórtico en el segundo espacio intercostal derecho, en la línea paraesternal, el foco pulmonar en el segundo espacio intercostal izquierdo, en la línea paraesternal, el foco tricuspídeo entre el cuarto y el quinto espacio intercostal izquierdo, junto al esternón, y el foco mitral en el quinto espacio intercostal izquierdo, en la línea media clavicular. Además existen focos accesorios como el foco de Ehrlich en el tercer espacio intercostal izquierdo. Y finalmente, como ya dijimos, cuáles serían estas relaciones entre la anatomía y los sonidos que tenemos.
la posición real versus la posición de ocultación, cómo reflejamos lo que escuchamos, cómo escuchamos en el cuerpo lo que escuchamos, los sonidos cardíacos de por sí en S1 y S2, y cómo podemos utilizar estos sonidos para detectar diversas patologías, como pueden ser los soplos, la insuficiencia o algún tipo diferente de patología relacionada con el corazón y sus componentes.